Bienvenue and thanks for continuing your class. Ici, nous allons apprendre l'expression de subjonctif, dans quelle manière on pourrait continuer à utiliser le subjonctif. Et puis, see here, we have l'obligation, l'interdiction et la volonté. L'obligation, l'interdiction et la volonté. I would like to again tell you that for me, to become advanced speaker, to become an advanced speaker in the language, is to use expressions that you are learning at the time. What I'm trying to say is there are things that we will show you here that you must have seen one or two ways to express them, but they might not be as technical or as advanced as this. Alors, maintenant, what I'm trying to say is that you need to now disabuse your mind of those expressions that you used to use and begin to adopt this new one. Because this is what we now show that you have learned something new. That is what makes you big, what makes you advanced. Par exemple, pour exprimer l'obligation, être obligé, être censé de. Être obligé means to be obliged. Être censé de means to also be obliged. So, for example, il est nécessaire, il est obligatoire, il est impératif, il est indispensable que. So you want to say that it is necessary, it is important. All right. These are expressions that you can use that will show that you are advanced. For me personally, I like the il est impératif. All right. Il est impératif que, il est indispensable que. All right. So je suis obligé de faire mon travail. All right. Il est censé devenir à l'air. Il est censé devenir à l'air. So at this level, I expect that once we show you these expressions, you begin to formulate expressions that you can also adopt them with. That is to say, I don't have to give you examples of expressions that you can make. Ce que j'attends de vous, c'est que quand je vous donne les expressions, par exemple, être obligé, hein, vous commencez maintenant à dire, OK, in which of my expressions can I substitute with il est être obligé? So what will I normally say? If maybe before I will say je dois, all right? Je dois venir, all right? Je suis obligé de venir, all right? Il faut que je travaille. Je suis obligé de travailler. Je suis censé de travailler. Vous comprenez ce que je suis en train de vous expliquer? Que il est important que vous commencez maintenant à changer vos expressions à ces expressions qui sont plus avancées. C'est la différence entre le B2 et le B1. C'est la différence entre l'avancé et l'intermédiaire. L'intermédiaire, bon, il est important, ça va. Mais pour montrer que vous êtes avancé, vous devez commencer à utiliser l'expression avancée. Alright, so être obligé, être censé de, if I were to express myself, I say, look, il est nécessaire, il est obligatoire, il est impératif, il est indispensable que, and all these expressions here, alright, they all go with subjonctive. Alright, so when I say il est obligatoire de, alright, il est impératif que, il est indispensable que, il faut utiliser le subjonctif. Alors, maintenant, comment exprimer l'interdiction? L'interdiction, normalement, a B1 student will say, il ne faut pas, tu ne dois pas, uh, and the likes. But here, il est défendu, il est prohibé, il est interdit de. So, tu es défendu de faire ce travail. You are defended from doing this work. All right? Être prohibé, to be prohibited. Interdit, to be interdicted. All right? So, to be able to express an interdiction, vous pouvez utiliser l'expression être défendu, être prohibé, être interdit. Il est interdit de. All right? Alors, je continue pour exprimer la volonté. La volonté, ça veut dire what you decide, what you want, a desire, basically. All right? Faire quelque chose délibérément, intentionnellement, and faire express. So, volonté means what you wanted, what you really decided to do. So, faire quelque chose délibérément, ça veut dire to do something deliberately, intentionnellement. Now, sometimes a word like intentionnellement, you may not use it in speaking, but you can use it in your writing. All right, deliverement as well, you can use it in your writing. All right, so my point is, whatever we are learning now, ladies and gentlemen, it is so that you can begin to practice them towards the ultimate goal. All right, so that you can use them when you need them. Of course, we are still going to see new more, but I need to begin to absorb these expressions in your vocabulary. There's also the expression faire exprès. Faire exprès means to do something knowingly. So, for example, I have j'ai l'intention de or j'ai décidé de. All right?
Alright? J'ai l'intention de venir au travail. J'ai décidé de venir au travail. Je tiens à ce que means, I hold it with high degree, high level of desire. All right. For example, if I say that, look, I want you to do this job for me, that is, it's important for me that you do this job, I can say, je tiens à ce que tu fais ce travail pour moi. All right. Je tiens, just a second. So, je tiens à ce que tu fasses ce travail pour moi. All right. Je tiens à ce que tu fasses ce travail pour moi. Je tiens à ce que, so tenir à, as an expression, which is this. Tenir à means to hold something dear. So I hold it dear that you do this job. All right, je tiens à ce que tu fasses ce travail. J'ai envie qu'il vienne. J'ai envie, I have the desire that he comes. All right, so here we have seen some expressions to how to express obligation, interdiction et volonté. Maintenant, like I said, il est très important pour moi que vous commencez maintenant à changer vos expressions, à commencer maintenant à aborder ces expressions qui montrent que vous êtes maintenant un peu plus avancé.